Sundia. Sundia. Yes. Yɛtɔɣili muɣisa n ku tooi ʒini shee n-deei m-bɔla faako ti. A mi mi ni dundɔŋ ŋɔ n-tiri a mali yɛtɔɣ muɣisirili. Naa yi saɣi ka daa yihi di laa nti kɔbili ni bee wula ka pa nya suhudoo ti bahi deei ka vuhi suhi. So tɛha yili ŋɔ binshɛɣu kam gba bela nuu ni. Businesses maa zaa, loorinima maa binshɛɣu kam fa bela nuu ni. So pumpɔŋɔ a mi ka bini nyɛla a bini. So a ku bɔri ni a yuusi binshɛɣu yili ŋɔ ni a kam ka a yi bɔri a ni tooi. Hali loori nim maa. Loori shɛli kam ka a yi bɔri ni a ʒi n-yi zuŋɔ a ni tooi ʒi. A mi ka je binshɛɣu din bɔŋɔ. Ma ma zuɣu n gba zaa je binshɛɣu din bɔŋɔ. So yili ŋɔ mini binshɛɣu kam maa zaa ti Binshɛɣu kam leela di dini. Ma di ŋuna pumpɔŋɔ ŋuna dimaŋ maa yɛn pahimi gba. Paɣa n kaai ŋɔ. ATM card n bala Prudential Bank pin maa nyɛla 1544 saha shɛli kam a bɔri laɣiri ni chaŋ ti lihi. N zaya yɛlimaŋli. Yɛ saha shɛli kam a bɔri laɣiri ni chaŋ ti lihi. Ka n gbubi li mi bee bɛ yɛn zaa asa. Na a bɔri ni n gbubi ka. A yi bɔri ni n gbubi ta nyin zaŋda ka n gbuba. A dini m-bala. N ku yɛn yihirila laɣ shɛli. A ku yɛn yihirila laɣ, a ku bɔri laɣ shɛli ka n chaŋ ti. A ku bɔri loori shɛli n kpuɣi n kpuɣi yi. Ami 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 ami. Dari tu ni o na be o nyɛvuli ni. N ti tooi ya ka n koolo ka n koolo hali ti do tiŋa ka o kpuɣira o yaa ta kuma su pam kamani n ti Oh, o ka a zaŋdi play rice Chɛli a ka nira chɛ ka a zaŋ ti o maa, o daa bi yɛli a mi ni a kana eh a talaata dali maa ti deei paɣibu chɛ. A talaata maa n daa be Savelugu maa. Ka a Savelugu din saha ma man nuu la n kana. Ŋun daa ka yim Ma ni sa kɔɔli maa ka maa sa bɔrimi ka kɔɔli. Man chɛ tɔɣa maa. To maa mi o yɛn ku cham ti deei n deei tɔɣa di chɛ a ti sa. Adama, ŋun n gari tooni ka bɛ maa chɛ o sani. Amaa na ka n ti man tooi maa. Gari tooni n karam ni a di chaŋ ti di ka laɣiri bi bɔri li mi. N bi bɔra man nina zaa bela ti moto nim ŋɔ ni. Ti moto nima di bi garila a liɣiri maa. Moto nima di bi garila a liɣiri maa. Adama, Adama. Yɛm zori chɛ ka ti paɣisi kana ti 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 ma din Naawuni ni su. Adama, ka n sib n yɛli laɣiri maa. Shɛba kpana ni su ŋmaligi ni bɔsi n bɛ mi o naɣu ka yi n bɛ mi o yi ni ana dira ni yɛn dira na ka fara ana ka di sɔŋ n bi zɔri adama n bi zɔri adama. Excuse me, excuse me. Wai Adam bɛ ɲini muso Adama bɛ ɲini muso Teresa bɛ ka ɲini Adama n sɔrɔ a si mun ɲɛ Adama. Saha yɛltɔɣa maa n ku doli li mi ka di kuri ma la domin i doli tabi kpɛna di wuhiya ni yi kpɛrinima nyɛli ya n ku kpɛna mi ka di viɛla ka yi ʒini n di fine ka ti lahi tahiri tabi ka di nyɛ laɣiri zuɣu ŋɔ maa di bi tu ni yi zani laɣiri zuɣu laɣiri ŋɔ na ti kana mi paai ti mi yɛn chaŋmi ka chɛ. N gba ka a saha. Tammi gba n bi tooi wuhiya ni yuli Malik. N wum n booni Adama n tiɛha yuli n bala maa. Sista ka a mi yuli maa. Farhana n lee yɛli bee m bari yuli Farhana. O di bolila yuya ayi. Yɛla nyaɣisibu. N-tiɛha Naawuni n-ku yɛli ni n mini ya yɛla kpe tab ni ka chɛ n gba tuuli m-bɔŋɔ ka n kpɛna ti ti ti. Di kpɛrilan so n-ku yɛri di yɛltɔɣa saha shɛli kam ka yɛn chaɣiri. Ooi! To a nya ya ŋɔ zaa? Ya ŋɔ zaa bɔri bini. Bɔ ka a dima saɣim o? Saɣim mini bira. To a bɔri saɣim. Iin, a ni diri maa nyɛ bihi dini? Ka a ni diri, a ni diri bira maa, a ni diri maa wula nyɛ li? Oh, di ku luri. Shɛba chɛ ka n yuli, Zaa ka bɔri zaŋ ti na baŋ fence. A bɔri bindiri suŋ ka nyu ka dee bi kpuɣi napɔŋ n-chana di kul nyɛla la. Di saha ka bindira ka nyu na diri mi. A nyu a ni kpɛna maa di bee wula? Yɛlimaŋli n shiri n-nyɛ li. Wula? Domin. Ban naai bindirigu duɣibu yɛltɔɣa. Saha shinkahiti ŋɔ maa ka ti ku doli ŋɔ bi saha shɛli. Ma bi mi ya din mali li. Doya maa ni shee nti kpɛri kpɛm ni ni tam shinkaafa. Ni China doo nɛma pam wari shinkaafa. Saha m pa nya daliri shɛli din yɛn chaɣi n kanna kpe saha shɛli ka bindirigu ŋɔ ku. Saha Farhana konko zuɣu ni tooi kanna kpe ŋɔ maa. Oh, um, Hali biɛɣu maa. Di saɣimi li ti saɣim la di hali nim bin sima. Di wari di ku nyami a yɛn kanna mi saha ŋɔ maa ti dira n deegi bills maa ku kamina ti dira ka lee Ama. Saha shɛli ka ŋma lee kanna saha ŋɔ maa. La. Ai, ki ku ka ti di binshɛɣu. Oh, di ka problem. A a a lee yɛli ba mi. Oh, ne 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 yɛli a ʒiya maa. Ka i lee kanna Din di saha shɛli ŋɔ maa. Oh, ka zuŋɔ ko biɛɣu kam kamina ti di ka i lee kanna saha ŋɔ ka n gba lee kanna ti lee Ama. n deegi bills maa. Ka a lee yɛli ba mi ti ti. Ya, ne ne yɛli a ʒiya maa ne yɛli. Mr. Mr. Ayana Ayana. Malik. Mr. Malik. Yeah. Kawula. Oh. Area ne ʒila moto ni na oh sorry. Oh. Na oh dona tam me kalama biɛɣuni biɛɣuni ki so lee chaati taxi kam try kana kana kan doli lee chaŋ ti baŋ yin be shɛli. Loori n ku zaya ŋɔ maa. Wow. Loori chɛli maa. Yeah. Wula ŋɔ maa? Eh, yeah, yeah. N ku za sunsuuni maa. Adama se. Bee sana, ti ʒila sani. A ʒini. Ya ʒini. Ai, ka ʒe bɔ ka mali ayi. A nyɛ bɔri di yɛltɔɣa. Manjɛri ŋmaŋ maa. Dibaayi ka kuli yɛri maa yɛltɔɣa mi yɛltɔɣa pa taali di chɛ ka a kana soli biɛni dama daliri ŋuna ninsal bi mi din nyɛ shɛli kom kom Di saɣaya. Pumpɔŋɔ ka a pa ti naan tooi kom. Mama ni pa niriba. Kilo. To. To n ma naa yiɣisi yɛm yi o taai tibili ka di lee kana ti puha ni because ninsal timsi pam ni a mini o ku be sambani polo ka a bi mi o laamba. Lala n-nyɛ li, balle ti ni yili ŋɔ gba. Di zuɣu bɛ zaɣ yino kam man kul yɛri ba mi, Man bi niŋ yɛda ni yi mini so kul be sambani ni ka bɛ nirila nyɛ ŋun biɛhi ayi ŋɔ. Man kul bɔrila yɛlli kam ka di kul nyɛ pasi ka a ni kul kpɛri shɛli. Farhana, ŋuni n-kul pa o zuɣu. Tɔ! Di niŋ nyaɣisim pam m-pahi ka ŋuna di ku nyɛ shɛlikam, din kam beni. Tɔ! Amaa ni kana ti baŋ kpe ŋ-ŋɔ ka baŋ a maa, wula ka yɛn yɛli maa, di bi tu ni n dii lan chaɣ saha lan dihi. Di tu ni ti ku n-vuui vuui binshɛɣukam guri. Lala? Wai! Tɔ! Naawuni beni. Amii! Ka chɛ wai! Di ŋmanila to ka chɛ miisim ŋɔ ni be shɛm ŋɔ. Yaba, yaba ma, Naawuni bi mɔŋ ma. Lala. Naawuni bi mɔŋ ma. To Naawuni beni. Naawuni niŋ a barika niŋ. Naawuni chɛ ka yi ʒii viɛla. Naawuni chɛ ka di nyɛla ti zaa ni mi shɛli maa m-bala. M be adua ni, Naawuni beni. Man yili ŋɔ, ti ni yili ŋɔ, ŋuna a kuli kpuɣi yili ŋɔ bihi ayi. Kpa shɛli kani di nyɛla Nyɛli farihana. Ka chɛ wai ka bi shɛba ban bi nya wumsibu mi to m paɣiya pam. Bɛ puhiya. N ŋma ti lihiri a soli. A ku di saha n gba yi ti kana ka ti baŋ kpe ŋɔ. To to. Ka n lee mali shili laɣim. To. Naa niŋ alibarika. Jaafara di je suli di bi galisi ni mali shili labina. Ka di bi galim n kuli ni deei n pii tɔɣisa Farana dabiɛm mali ma pam. A chaɣ dabiɛm gbaai ma pam ka mali ma govalli. M mi ni a ni ku kpi ka a yɛli ma ni shee amiliya, ni di paai amiliya a ku chaɣ m-baŋ a ni paɣ tali, ka n niŋ lala suɣilo maa hal ni ti niŋ a amiliya. Amiliya dali yuŋ ka a yɛn a biɛri, ka n zaŋ n suhu ti Naawuni. ka yiri yɛla ni. Ka a mi afanima bɛn kpaŋsiri lala dabisili maa shɛm, ka yɛri dabisili maa anfaani ni nyɛ shɛm, ka yɛri anfaani shɛli din be di ni. Ti daa naan tooi ku niŋ ka di nyɛla dindali maa ka Naawuni yɛn ti ti nama. Ka a ba naa biɛri ma ka n wum ti a, ka a niŋ ti ma good 3 months ni a nya alaafee ka m pahi suɣilo hali ni chira ata. Chira ata maa nyaaŋa farana ka di ku lan nyɛ lala. Biɛɣu kam a ka alaafee, biɛɣu kam a ka alaafee. A ni a kaman a. Naawuni n-so daa amaŋmaŋ mi ni yurilim yi nyɛ zaɣ yiŋga n-zaŋ ti a, ka di tam ni yurilim n-ʒili ti. Ka di lahi tam ni yi di jaa. N naan ku niŋ mistake n yɛli ni a baŋ mi niriba balle a ti niŋ a amiliya. Yurilim shɛli ni mali tira, n naan ku chaŋ a yi polo n-ti baŋ n laamba balle a ti niŋ ma amiliya. Farana saha shɛli kam yi ti ku yɛn yɛli yuri ŋɔ ka a ku kuunda eh a yuri ma ŋɔ n ti ku yɛn yɛli ŋɔ ka a zaŋ yurilim kpɛra yurilim ka bia bi yirina ma yurilim ka shee bia. A mi ni je binshɛɣu din muɣisiri a, a mi ku wum ti ni bɔri shɛli. A ni yɛri ka a ti ku lan niŋdi namboosigu shɛli ŋɔ, a mi naan niŋdi ŋɔ maa din muɣisiri ma mi. A saha shɛli kam ka n ku lan zaŋ binshɛɣu dol a, a bi niŋdi li. Amiliya paɣa n-nyɛ a, a yɛn yi chaɣ sarigi be a zuɣu ni, ka a ku zaŋ silimiintali ŋɔ maa n-ku zaŋ be a maŋa. Nyam zab shɛŋa a ni chaŋ ti yaa lan pili. A ko niŋla ŋɔ maa yɛla ka bibihi guuni a zaa. To a yɛn ni tim a saha kaman saha o. What? Chira ata yaha. Aya kuma. Farana wula. Nyin ni chira ata ka niŋ suɣulo ka a lahi ni tima chira ata chira ayɔbu. Alaafee ka n bɔra o. Chira ayi ni bakɔi. Mari Mufida. Mufida. Kula zo Mufida. Na kwa. Ana. A daa mi Biramalek bee? Ɛɛh m ba ŋɔ Biramalek m ba ŋɔ. Bɛ bɔni. N niŋ a wula? Ŋuni zaŋ a ti puu maa Mufida? Marayi dunia m-bala. Yɛda niŋ ma shɛm A ni daa niŋla amiliya. A niŋla amiliya Birahamani ka n daa kuli. N ma ni daa kuli zaya ni o je soli. Ŋun ka n daa kuli ka o ti niŋ ma shɛm. Ni zuɣu dɔɣili na neegi ti yɛn niŋ shɛm di gba. Di saɣiya. Tom nyɛla di kani. Di saɣiya, di saɣiya. Bra Malik, Naawuni zuɣu sheeje n-nya Bra Malik, sheeje n-nya o. Wula ka n daa pun yɛl a? Lihimi ninvuɣ maŋa shɛba ban daa bɔra tam kam mi ka yɛn yɛl a yɛm, a zaŋdi ma mi lɛbi a dim. Zuŋɔ dali maa mi zuɣu ka n daa yɛri maa. Zɔri yi dola yɛlimaŋli n-tu ni yi yɛri taba. Ka loori maa bee binshɛɣu zuɣu ka n daa doli a ma. Ti dolila taba, so yi ti yɛn tum birigi ka a chɛ ka o baŋ a yɛn niŋ shɛli di ku niŋ. Ma ni daa pun ku nya o, a daa pun mali ni ka a do kundigu m-bala. Ɛhɛɛ. Di saha mi daa yi pɔi ni nyin ku deei so, a ni daa yiɣisi na be bilibili, a bi bɔri na nyin ku tooi ku deei so yɛtɔɣa pahi a dini zuɣu maa, to di zaa ka a zaya zuŋɔ maa. Ooi! Hali binshɛɣu ti bi di ka n chani maa. A ni ŋɔ maa ka n ko yɛn chaŋ gili hali. Maa ni ku paai na ka guui chaŋ last month maa zaa gba kaman chaŋ yili maa ni so so man bi nya yinim zaa so ni maa ni man ni bi mi ninvuɣu shɛba different faces kaman chaŋ ti mi ti yili maa puuni ashee ŋɔ yɛtɔɣa n paaya. Mufi n kɔhili. Ka yi yili n-daa bala? So m-buɣi ya ka yi be? Sheje, she, bɛ ni kuli mi so Sheje, to ŋuni n-nyɛ Bra Malik. Amaa m bi blame o, nyini ka m blame a di daa pun wum ti ma. Din di kana ŋɔ naan ku kana. Naawuni zuɣu. O fi ʒini ka ti chaŋ, yɛtɔɣa maa waɣa pam ka chaŋ ti ʒini yɛli ti ni paai ti yɛltɔɣa. Di saɣiya, di saɣiya, ka ya polo ka m biɛhi gba zaa chaŋ. Wula ya polo ka a chaŋ. To di saɣiya, nyin dee ma daŋ ŋɔ maa yaa di bala. Nyin dee ni ku mali alaafee ŋɔ a ni bɔri laɣiri kama zaaha o ni taai M biɛhi ya polo. M biɛhi. Ayi ka binshɛɣu o hankali mi n-tooi binshɛɣu di saɣiya gaafara di saɣiya. Wula ka a ti kuhi boli ma la? Farhana wula? Bɛ bi mi a ni nyɛ ninvuɣ so yɔɣɔ. A baŋ bi so? Nyama, chɛ ka n kɔli police station pumpɔŋɔ. Di tu ni n chaɣi bi bahi bi zaa paai. N phone gba di be bi sani. N phone be bi sani. O nyɛla daŋ o, a ni chɛ ka ti zaŋ o chaŋ ka bɛ check o. N kpɛma ka bɛ vaai shɛbu. Sasundia. Jimdi nyama laɣari maa jimdi yaani foon maa jimdi yaani laɣari ŋɔ din pa shɛli. A daa laafee naa nyɛvili n muɣisiri ma bee yɛla most important thing zaŋ ti ma. So ku feel your free. Laɣari maa tammi din yɛla foon maa ni taɣi shɛli. Laɣari maa ni tooi dɔbinli gba. Biɛɣuni so nyama saha chaŋya chɛla biɛɣu asiba. Ko n bi yuwa ŋɔ ka o lee Ti chama ti kpɛmi nya a yɛn niŋla kotuuli ti Ranar kana yaro. Ta. Ai, Naawuni zuɣu man ka alaafee Naawuni zuɣu. Farana bole bala. Naawuni zuɣu n ka alaafee Naawuni zuɣu na mina zuɣu n ka alaafee. Ala bɛ ma ni tima chira ayi ni bakɔi. Chira ayi ni bakɔi maa ma n naa maa n na kam mam ni. Farana yɛtɔɣa ŋɔ maa m bi nyari ni neesim din ni. Nyɛ daa ni tima chira ayi ni bakɔi ka n ti a chira ayi ni bakɔi ka di paai n gari ba. A ba n ku tooi lan shihi m paɣa. Asiba ŋɔ nyam mini a ni nyaɣisi shɛm. Ti ku nyaɣisim na hal di ni zaa n-ŋɔ ŋɔ. Kaman mini la nyaɣisim maa ni ku chaŋ shɛm maa laa ka di yɛn zaŋ tuhi. Ka n ti lee shɛhi a ka a yɛn ni yɛn ka alaafee. Wula? Saha shɛli kam yurilim ŋɔ maa ka a kuunda. N ku kuundi yurilim, ka bɔzuɣu ka doo niŋdi amiliya? A ni ku niŋdi shɛm saha shɛli pɔŋɔ, wula ka ti ni yɛn niŋ tam zuya? Lihimi a taba, lihimi a taba, lihi n-kuli nya a ŋ-ŋɔ paɣisaribila maa, o ni niŋ amiliya kaman di ŋɔ amiliya niŋbu. O bi kanna ti puhiri o ma ni o bihi. Saha shɛli kam ŋ-ŋɔ maa ka a ku niŋda, ka n niŋ suɣilo hal ni pumpɔŋɔ. Wula suɣilo ka a lan bɔra? N niŋ amiliya ka bi nyari amiliya nyaɣisim. Dabsi shɛli din ka ŋmali din nyɛ dabsi gandili. Dindali maa ka m mini yuri yɛn baŋ tabiya. Dindali di ʒɛla yɛla ayi m mini yuri sunsuuni. Dindali ka ti ka yi bee ka ti ka kpɛhi. Dindali ti yɛn yɔla sampala tabili samkura. N suhiri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhiri a Duuma Naawuni niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhiri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N Duuma tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Mr. Malik, o yɛri ti mi ni soogi yi ti baŋsimli mɔkari waa nyɔbu dali. Dindali ŋun deegi o samli, dindali bua ni niŋ tabili shɛm, tabili ni niŋ bua din garili. Man niri kuhi o maŋ suwa ka ti yɛn ku so ŋuna. Madin ŋuna o labisirili mi n-suhi di tɔɣu ni. Soya yi bi gɔŋ wayo ti yɛn nyɛla tabikpaya. N suhiri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhiri a Duuma Naawuni niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhiri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N Duuma tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Mr. Malik gbarigu n-daa yɛli ni bɛ tumo ka o nyɛ din garita ka ni din kanna. Dindali maa ti yɛn dila ti maŋ tam shɛli kam yɛla. Dindali maa ti dimaŋ bi yɛn mali ŋmaliya. Niŋmi suulu, suulu yi beni chinchini kpɛri gaɣali puuni. N suhiri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N suhiri a Duuma Naawuni niŋmi ti yiko ka ti pa dindali ya. N suhiri a Duuma Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee. N Duuma tim ti yiko mini yura ka ti baŋ tabiya. Pa ka bɛ kɔhiri bindira maa, a di bi suhi ba bindirigu na di n-ku yɛn di. Naa gba bi di bindirigu. Eh, ŋaba. N sulo zanimiya, zanima n kanna. Na n tiri. Na. Alaafee. Bia na n deei so. Aba aba. N yɛla yɛltɔɣa shɛli maa gba di ku timsila n noli. Aba di cha di cha di muɣisa ti ni yɛli ti ku yɛli ma. Ah aba aba. Bɔɣu. Bɔra biɛri bin ku n da bindirigu na ti ti ka wuntabili maa di hali maa ni bi di gba ka paɣa fuula maa di ŋahama n ti pahi. Aba aba. Ninvuɣu maŋa na bɛ biɛhigu puuni. O ninvuɣu maŋa na bɛni. Ami ami ami. O ninvuɣu maŋ tali ŋuna. Ti ni naari yɛltɔɣa. Oi, ami ami. Manuel an deei suŋ aba zuŋ suɣulo di pa yɛn zaŋ n ta n ka liɣiri ya. Ka laɣa dira n bala lala laɣa maa bi dira di bi diri ni ku yɛli ni di bi dira di bi dira n bɔri ni n yɛla yaa man mali ninkura ban gari a ma ŋɔ yiŋa amaa lala ninkura bi bi zaŋ bi bilim ni diɛm bi ninkurilim ni ka ti gindi suhuri bibihi tabi liɣiri wula ka n yɛn chani n chani ka i bɔri ni i kpɛhi mini daa ma bi bɔrila ashili n ti ka maa o ti ni jɛn ti zaŋ ti ninkurilim ni n mali diɛm la din tahi ka ti bilim ni ka ti niŋdi nimmohi maa ti jɛn ti ti bahiri gindi ka n bahiri gindi shɛm maa shege daa n dura ka bi niŋ alaa ŋɔ maa ka o ŋma ʒiri na yi dan kpimi ka chɛ a di kani biɛla maa n bɔŋɔ deem biɛla deema deem biɛla. Ai tana n zuɣu nyɔri gari n niŋdi binshaɣu maa n yim na chana paɣasara n bɔma ka n chana n ti ti o laɣadira shee dɔŋ ka i taɣama zali ni gbuni n daa n bi kpɛri niriba yana fɔŋ ŋɔ ni ni chani chani zuɣu man dee chaŋ ka n ni bɔri shɛm maa tima niŋ Naawuni ni bɔhi zaɣ yino kam tima ka Naawuni tumya taali shɛli ka yina chana n paɣasara n bɔri ni ka ti o laɣadira ka n chani n ti o laɣadira ka a mini a ma ka i taɣama zali Naawuni zuɣu n chaŋ ka bi pabiya Naawuni ni bɔhi ka bɔhi a ma shee jɛlim ŋɔ chɛ ka zuɣu zani tariga. Mama ni yi dana ti niŋ fitina pam ti nyɛ laɣa naa chaŋ a lamlam kana ti ti lahi gbaai maa gbali gbaai maa gbali ni yiŋa m mi bi lahi bɔri ni nyɛ a mini bia maa ka fɔɔsi A yɛn zaba a tuzo maa zuɣu maa, a tooi ti o bindirigu ka o di ka guui. Maa mi bindirigu n-tahiri o na n-yiɣi. o taali. Ka daa kana ti yɛl a ka a ni a ni bol o na ti yɛl o. Tɛha a ni bol o na ti yɛl o ka o kuna, di yi maan kpaŋsim ni n di ku shih o ni n di mir o pumpɔŋ ti yi be duu. O yi do gɔro zuɣu yi dola tiŋa, yi do gɔro zuɣu yi dola tiŋa. Star ka di yi be ŋ-ŋɔ nama ni na. Miriya, kami. Ani star zuŋɔ yi pahi buyi m-bala. Di daa pun niŋ o mi di buyi ni m-bɔŋɔ maa. Ka a kuli bi nya li ka ŋɔ? Di daa niŋ laa maa ka ti ni milla diɛma ti yɛn nya nimmɔhi ka o ku lahi ʒiya hali nti labina o haŋkali. Ɛɛh, bɛ yɛn yɛla la yɛtɔɣ shɛli. A nya binshɛɣu din niŋdi amiliya ŋɔ maa bee n ni ku kana kpi ka a zaŋ yi ŋɔ ŋun su yɛtɔɣa n-yɛri ma maa, binshɛɣu din niŋ di ni n-vi. N ni bɔri ni a baŋ shɛm din kam zaasa n kɔɣa ka bihiri maa zaasa yili ŋɔ dundɔŋ puuni yɛtɔɣa. Yɛ yili ŋɔ dundɔŋ puuni yɛtɔɣa m-bala. Ni kpɛha. A bi yɛli ma a dundɔŋ ŋɔ ni be shɛm. A yɛli ma ni a bi gbihira, di kpe wula ti kpe wula, di niŋ wula ti niŋ wula, ka di chɛ ka a bi tooi gbihira. Ka n lee bɔŋ ni m baŋ sa ka a baŋ ni kaman lala yɛtɔɣ muɣisira maa zaa di bi yina luɣ shɛli polo, a dundɔŋ ŋɔ ni ka di yina. Lala yɛtɔɣa ka m mali tiri a maa. A dundɔŋ ŋɔ puuni. Ka di lee nyɛla bɔ n-chaɣiri be n dundɔŋ ŋɔ ni bee bɔ n-lee kpirigiri li? Tɔ! Din ŋuna, din bela a mini Naawuni sunsuuni n-ku tooi kpɛri. Haŋkali yɛtɔɣa ka n yɛli ma, nyini yɛn zaŋ a haŋkali m-baŋ yɛtɔɣ shɛli ni yɛra n zuɣu din nyɛ shɛm. Amaa ni yɛra ŋɔ amiliya ŋuna, yɛtɔɣ shɛli kani ŋun yiɣisi Ɛɛ, amaa di beni, a nya binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, a bi yɛn ŋuni shee yuui nyaaŋa ka a min o naan bɔra n zuɣu din beni. Da, wula, Sɛsindia, wula. Kashi. Daa wula. Hey, wula. Shɛli bee ka shɛli ka pa shɛli ka a ku kana ka ninsal diri bindirigu a bi puhi ma a ni tiri bee a niŋ wula ka tim bindirigu maa nyama ka a nyuli maa zaa ŋubi shɛm ka poogi zuɣu ka n gbaagi ŋɔ yaɣa yina jɛrigu n ti ni nyaayɔ n chaŋ ya Shijiŋɔ a na tum ma biɛrim pam n timla bia bindirigu dabu ka o chaŋ ka bi nya ka da nyuli maa na ka mali mini dira ka a gba ka a ti lan vari zaŋ o ka ʒe tɔɣisi maa binkɔbitali la a chamo a ni timdi ni ŋme a tapaɣa mɔri a zuɣu o ni ʒiya wuɣinli ka kaɣi a piɛɣu maa bɔni ka a kaai n kali shɛm maa chamo a nini polo kuli ni niɛm ŋɔ ka a yɛya bi niɛ nyɛ Kamina. Yaa kana. An pa maa nyɛ so ni diri bindirigu ka Jama'a zaŋ kom maa na wula wula Mufida daa yɛmi ni o ku wum ti ma, dini nti diri m mini o zaa maa. Di pala ninsal ni yi ŋme yili gaŋa, o ba maa ka yili gaŋ ka o ŋme yiya maa di nyaaŋa, yiya ata daa pahila ti ni be shɛli maa zuɣu. Naa yi saha ka bi so ŋun diri ka nyuli ŋɔ ka o kpuɣi yiya maa zaa gbana, m bi mi bia ŋɔ ni kpuɣi li saha shɛli. Ka chɛ ma hali din di daa nyɛla ti ni be shɛli maa ka o daa kɔhi ti niŋ, ti daa naan lo zaɣ yiŋga m-mali ʒiri n-duya. Ashee Mufida kpuɣi gbana ŋɔ ka m bi mi o ni kpuɣi li saha shɛli. Laɣ shɛli ni mali niŋdi biɛla biɛla la, Mufida vari zaa ti tirila sheeji ŋɔ. Ŋɔ nyɛmi ti ni bahindi shɛli. Man ni nya a maa gba, a ni di nya bi shɛli din gbaai ma, a bi nya ni kɔŋ a nini ni yuli ŋɔ. Domina a niŋ kam ka bia maa yi ni o ku wum ti ma, di zuɣu man ni nya a ŋɔ maa. Naa zuɣu ti Ajiya, gbaai ma. ajiya, n-ŋɔ din ka yɛtɔɣ shɛli zaŋ sɔŋ ni kana ti nya ni be shɛli ni. Man pun ya yi di bi niŋ ma nyaɣisim, to ni boli shɛm n ni labi n chanila office polo ka nya o ka mini o baŋ ni di nyɛ shɛli n ni labi office. Ajiya, di lan chɛ ka o chɛ lala chani. Din dii ku nyɛ shɛli n chɛya ka a ni baŋ ti yɛn gbaai li shɛm. Di zuɣu ni labi office maa ni lihi o biɛhigu shee ka di chɛ ka o baŋ. Ajiya, N je yɛtɔɣa n je yɛtɔɣa a daa pun je o ku chɛma ka n di n laɣiri a daa pun vɔri o mi ni pii gbana maa paai ti na pii ni chenji ni pii gbaŋ yɛn din da din da dɛtɔ maa a daa pun bɔri o mi a ni bɔri o ni daa yɛra ka a buɣim maa nachimbili suŋ ŋɔ maa a daa pun bɔri o mi man ni a ni o di dina mi ŋmani na mi ka laɣiri nyama ti chaɣ nyɛ man ni nyɛli zuŋɔ ŋɔ di ŋmanila miliɔn pishi tima tum ŋmala chenji ŋɔ maa yi kpala pili ta Sundiya. Sundiya. Sundiya! Nyini kana ti bahi di zuɣu ka di ti ʒiya ni o ʒiya ŋɔ maa ka di nyɛla o yili gbana shee ka o bɔra. Di zuɣu ni ku chaasa nyin zaŋ o bini ti o ka di ku maha. Sa Sundiya, ka di a daa bɔri ni a yɛrimi kaman mani n-kpuɣi yili ŋɔ gbana maa? Nyini m-pahi ti yi nyɛ ti ku ka o na ʒini bo o yili gbana je ka a ti kana ti pahi di zuɣu ka o bɔla je. A yɛla ni di ka a sani. Sundiya nyini m-be dundɔŋ ŋɔ ni pahi ti zuɣu, a mi ka ya ni gbana maa ka a sani, pumpɔŋ ŋɔ n-sani ka di. M beni gbana maa ŋuna, man mini a kɔŋko ni yi pun be yili ŋɔ, a tam kaman zaaha a ni kpuɣirila gbana maa na nti lihira ka labisira li. Ka so ti pahi ti zuɣu ka ti bo gbana maa je. Maa di ŋuna ŋun ka. Sa Sundiya, so a bɔri ni a yɛli kaman mani n-zu gbana maa bee? Sɔŋ maa mi kaman ka Sa Sundiya ku sɔŋ n ka yɛli yɛltɔɣa. A ni kɔbisi yino maa shɛm maa, a wum ni mani n-zu gbana. Ɛɛ nyini, m mi ni kɔŋko ni be yili ŋɔ, o na ʒini bo gbana maa je. Di zuɣu nyini n-kpuɣi li zuŋɔ, nyini n-kpuɣi li biɛɣu ni n-yɛla la. Ma mi m-pun kpuɣira bee ka lala? Ma nyini n-nyɛ sani kapitani ka ti boli je maa, di zuɣu nyini n-kpuɣi li. N yɛn kpuɣila gbana maa ka di lee wuhi ni m malila bia ka yɛn zaŋ zali bia maa fali bee n ku zula gbana maa n-chaŋ n-chaŋ. Sa so bia tɛhimi ka na ti fila ʒi ka n ti ma. Mani, baya ni tɛhima. Mani. M beni. Wula ka a lan fara hana ka paɣa? A ku so mi ti kpɛm gba. M beni. M beni. Wula ka a yɛn lan fara hana ka paɣa? N nini ni gba ka dabiɛm bi mali a. Bɔ shee ka n ti ka m-bala? M beni. A nya ma m dapaɣa m-pahi o zuɣu. Wula ka a boli ma maa? Ya wula ka a boli ma maa? M beni. O ni yɛri ma ka tiriti n nini maa ka daa nyini n-yɛl o ni o yɛli. Ka wula ka a yɛn yɛl o ni ŋuni n-kpuɣi gbana maa? Wula ka a yɛn boli o tayaɣa? M beni. Maa yɛli ni ka tayiɣi n-nyɛ o ni a mi yili gbana di ka o sani bee ka la. To a lan bɔhim gba zaa yili gbana yɛla, a yili gbana di ku kam sani, a mini o ba di. Zino n-nyɛ ma. N nyɛla zino yi sunsuuni bee n kamina paaya. N ku tooi wurim ma a mini a tuzopaɣa. Amaa di niŋ talahi m mi na m be duu. A ni nyɛ m baaji. Di niŋ talahi ni a vihi n nɛma ni. A yi vihi n-nyɛ di niŋ talahi ni m mini a daa mali di tarigi. Amaa di ka ka a vihi n nɛma ni ka bi nya gbana maa ka bi vihi Sista Sundia nɛma ni. A bi vihi Sista Sundia nɛma ni gbana maa zuɣu, a duma zuɣulinsi din beni sa ka zaŋ ti a. Man daa zaŋla n yuri lebi yɛdalana, tɔ amaa zuŋɔ n yura o kuma. N yura a kuma. N Duuma suura mi, o yi nyɛla n daliri doo. N Duuma n suura malibu ti. N Duuma n suura mi, o yi pali n daliri doo. N Duuma n suura wumi ma. Oh, yulimi yurilim shɛli ni ti yura, yulimi biɛhi suŋ shɛli ni ti yura, hali nti kpuɣi ti yili gbana m-pa o. Oh, yulimi biɛhi suŋ shɛli ni ti yura, yulimi nirilim shɛli ni niŋ yura, ka o ti zaŋsimli ŋɔ tatabo n-yɔri ma. N suura n Duuma fam ma bahi. N Duuma ninni ka n yuuni ye. N surami, n surami, n surami, n Duuma n suura ya mali ti ma. N surami, n surami, n surami, n Duuma mali ti ma. Oh, Mr. Malik, a yi bi zɔri Naawuni, nyin lee zom ma nambɔɣu. A ni niŋdi shɛlikam maa zaa din bi muɣisiri ma, din kanna palila di labira. Oh, n chɛla shɛlikam zaa ti n Duuma, n Duuma ninni ka yoora, ŋuni n-nyɛ ŋun bi diri samli ka yɔra. N suhiri n Duuma fam ma bahi. N Duuma ninni ka n yuuni ye. N suhira, n suhira, n suhira mi, n Duuma n suhira ya Aisha. Adama. Mama. Aisha, nyɛ kuɣa. Ʒirima. Ʒirimiya, ʒirima. Dɔla ka ʒe ti lɛri chaŋ ti nya kom na. Maraba. Sangfida. Maraba. Zaŋ niŋ plate nima n-nyɛ kom. Aisha, n-ŋɔya chɛ a suhu ʒiya. Eeh, ku kpuɣinli ni a ku paana maa, a biɛhigu shee ka a paana maa. Di ŋmanila a ni ʒiya maa, a nini kahigi bee wula ka yɛn yɛli maa? To di chɛ ka di niŋ saani. Farhana, a zuba maa kpe ka a zaŋ na ti be o to n bo m-baŋ a mi shɛm. Bɔki niriba ayi ŋɔ i bɔri yi Eh? Malik! Malik! A baŋ a bini maa yaa di paai tariga. Bɔzuɣu ka n nyɛ a na ku kpe ti na kpɛri shɛli? A ni kana maa a bi nya AC maa. To AC yaa, AC duu bi yoodi di dunoli n-yeeni ŋ-ŋɔ n-daam. A na ku kabimi chana ka di maa nyɛ sujili ŋɔ ka kaati be di puuni. N tom kana ti nya niriba ka bɔri ba ni ko ka bɛ bɔri kpe wula a yili m-bala? Ihi n tɛha tammi ni amaana yili shɛli a ni daa ti ma tɛha tammi ni dini m-bala bɛ ko ka dini m-bala. Malik. M bɔri ni m paŋ sa ka a paŋ ya ni a di ti amaana pam. Oo, man bi tɛhi ni amaana dibu di biɛra. Man mi lahi ku nya a kpee ni ariziki ni a di li nyafunyafu di bi sabira. Dama mari daa di daa ni pun bi di wahala nyɛla o pɔhirimi tia zuɣu. Tia n-goli vari ka o pɔhi di zuɣu a ku yɛn dila a diri li la nyafunyafu ni farihana. A jɛli gba waa ni ka Farhana, Farhan. Doo m-bala ka paɣa m-bala ka yuli Farhan, Farhana. N suhu n-tab bihi laɣiri dibu n-chɛ a Naawuni zuɣu. Nyin ni yɛn bela dunia ŋɔ, di pa shɛli ka nyin bi paai ma ni paai shɛm ŋɔ, ka gili ma m-bala. Naɣila yi da maa daa bi dila wahala m-bɔri ziki maa ka a kana ni a ti nya li. N daa pun yɛli m bia o daa bi wum ti ma, amaa kaman a chaŋ a m bia ŋɔ yɛli ma labisi. Man ka a chaŋ a bia ŋɔ yi bi yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa zaa ha ka o yɛli ma labisi, ka n yɛl o, M mi yi niŋ ŋɔ maa yi yɛtɔɣa. N daa pun yɛl o, A ni ti nya ka ninsal gbaag o kpe n-kɔrisinkɔrisi nti chɛ biɛla ŋɔ maa n-tam o fitiina di yaɣiya, ka bia ŋɔ maa yi niŋ kuhim ti ma, di karim baai bindi ka a ti nya ma maa, a di pɔra. N daa lahi bia niŋ a shɛm maa, n daa lahi bia, a mi lahi bi kaman a ka naa maa. Naawuni zuɣu n daa bi mi mi. Bɛ fuya ni ninkurigu ni ʒini tiŋa ka nya binshɛɣu, nyin bia n-kɔra nyin dum zuɣusaa a ku nya li. N daa bi mi o ni tum taali. Zuŋɔ dabisi ŋɔ man Mufida n-saɣi ti a ni daa zaandi ma zaashe shɛli maa. N daa bi mi o ni pa nya. Amaa Bramalik n kani ya yɛli. A ni gili yiŋɔ, a ni gahim takarita, a ni gahim rɔbanima. M ma ni daa zaŋ ma n-tiri ninvuɣ maŋli so ŋun mali dunia bukaata, ka n zaɣisira ka chɛ n-doli nyin ninvuɣ laalaata ŋɔ maa. Silimiin tumtumda. Ŋuni n-ʒiya ŋɔ? Mali sani. Amaa zuŋɔ mali Mufida m ma n saɣi deegi a noli n saɣi ti Mudasir. Baaba bi kpi zaa, a pa saɣiya o. M ma n saɣi deegi. Taha shɛli kani ka a lee yɛli ma yɛltɔɣa ka n zaɣisi. A nya yi ninkpaŋ a maŋ ka a kpari dundoli maa ni, di kundi ma lala, a zuɣu di ka chɛriga m-bɔri ni a yi mi ka bi kpari dundoli maa ka. A ʒiya m bi tooi yɛli ya gba. A nya yili ŋɔ maa, a mini Sista Mufida. Yi biɛhigu shee m-bala. Shɛli shee ŋɔ ni niŋ ya ka a gili suhu bihi laɣim kaman a ni yɛli ni a suhu bihi laɣiri maa. Ma di sahari filim ma ti yɛn labimi n-tahi Maka. A chana Maka a mini sista Mufida ti kuhira. Nyama, laɣ shɛli a ni yɛn ni o tuhi paai la, zaŋ ka yili n-zaŋ a ʒiya na ti niŋ ma. Adama, wula ka yɛn ti ka suhupiɛlli ka niri ti? Farhan, a bɔri bi shee ka bɛ nya ba zuɣu bi wuhi ni a di di bindirigu. A yi kuli a maŋa, to n zoya n sani ya, a ni bi diri maa ka bɛ ti yɛn yi polo ka nyini niŋ kam, di saha bi lebira. Hmm? Bɛ a bi mi ni a ni bi diri maa, di yi niŋ ka ulcer gbaag a. Di gba lahi nyɛla yɛltɔɣa shɛli. Farhan. Di bi tu ni n zaŋ yɛmaŋli sɔɣi. Di tu ni n yɛligi yɛmaŋli. N yi bi mi la ni yɛn. diri a biɛli ŋɔ. To amaa di yi di nyɛla a biɛli ko ka di dira di naan ku zaŋ ma ti paai din zaŋ nahindi ma yi zaa ka ku nahindi ma. Ka a biɛli yɛli o ni daa chaŋ ti kpe lala shee ŋɔ yɛla ni a ʒɛla ya ni o bi bɔri li. Ka a biɛli ni ŋun ka ka o ka o yi o ma daa ti yɛn kpimi. O ma, lala doo maa ma dɔɣiri o daa ti yɛn kpimi. A biɛri kɔbili ni ka lala doo maa ma ka o nya alaafee. Doo maa daa ka kobo yɛli duu ŋɔ na mali jilima. Mm, a ni ku lihiri duu ŋɔ maa, yɛli na mali jilima. N yi dara n-chaŋ ti wahi biɛli ni da yili shɛli Farhan, ka o mini doo maa niŋ amiliya chaŋ ti kpi. A ni yɛli ma ni n ʒiɛri, amaa zuŋɔ lala dab dɔɣirili, lala vulingi lala muuye muu maa, o zaŋla a biɛli nti pua n-kɔri o bahi amana nti tom ku kpaŋ o maŋa. Bɛ ka a na nya n-kpaŋ o maŋa ku kɔhi a biɛli mini a ma n-su yili maa ni. Nyama, Farhan di nambɔɣu daa yaɣiya. Yaa ma daa ku ʒimi ka bɛ ti kana nti kpahi ka o yina ka bɛ yɛli ni maa bi galimi di zuɣu gahimbu nyɛba. Mm. Adama, ka n dali m ma n-kɔhi yili maa bee n dali n-kɔhi yili maa? Doo maa n-kɔhi a biɛli mini a ma zaa su yili maa ni. A biɛli karibu dali ka bɛ kanna ti Hajji Akirama yiri yili maa ni. Hmm. Ninkura yɛligu. Naa na mini lihiri so tɛhila kum mali o, ka ŋun ti wuhiri a chinchini daaŋa. Adama, ka daa lan ŋme yɛtɔɣa m-piɛli, ka n kuna, ka a mali li sɔɣiri ma, Adama. Ka chɛ ka n diri wahala bɔri n lahibu shee, Adama. Farhan, a bi wumdi yɛli maa. M bi mi la ni yɛn pili yɛtɔɣa maa shɛm ta, m bi mi ni yɛn yɛl a ni shɛm. A ni tooi wum a doo maa, a ni tooi chaŋ ti feesi o ka ti ku bu taba ka n fa bini maa. Farhan, a mi ni ku tooi bu taba. Wula n-nyɛ o? Naawuni n-nyɛ o? Tia n-nyɛ o? Ma doo n-nyɛ o? Doo n-nyɛ ma? Adama, wuhim ma doo maa. Ku chɛ yɛlli kam ka wuhim ma doo maa. Adama, wuhim ma doo maa, wuhim ma doo maa, Adama, wuhim ma! Cham ka nya, ka daa nyɛ tamla ni wahu ni a chaŋ shɛm maa. Kpa naa zuɣu, Farhan a yɛla zabiri ŋɔ gari ma zani ŋɔ. Nyama. Di tumiya a ni kpɛm kpɛm shɛm maa, di bi tu ni a kpɛm kpɛm lala. Di tumi ni a baligi a maŋa. N bi mi ni yɛn yi wahi li shɛm la. Di tumi ni a baligi a maŋa, dama maa mi di di tumi ni chaŋ chaŋ kana. Hali hero maa gba ti yɛn bɔhi n yɛn kpuɣi li mi ka a piri li ka n wahi a yi piri li a ni yɛn chaŋ shɛm. A wumda? N damdi a bɔɣili nyin ni chɛri ka lan damdi a bɔɣili. A maŋ ka a a shee a baŋ la ka ku balansira ku niŋdi binshɛɣu binshɛɣu maa mi a ni nyama a ni yɛri shɛm chɛndi ŋɔ maa kaman bɔri ni di ku dolisi viɛnyɛliŋga. Maa mi ni ka n biɛli beni. Din dee kuli niŋ ka o nimbili ŋɔ maa pali. Maa mi maŋ mi binshɛɣu din chana, wula ka paɣa maa yɛli ti? M bo yɛli ni di niŋ viɛnyɛla. Ka ti yi niŋ viɛnyɛla ka chani ŋɔ bi chaŋ viɛnyɛla, man nasara kani. To dini ka n wuhiri a maa, a gba zaa ku mi a yɛn kolim li shɛm. Naawuni zuɣu ni ŋuna Farhan kai, ninsal yi wuhiri a bindi, ti lan zaŋ gba ni yi fa. Cham kaman nya, mali zani. Din gili zabiri kpe o n-chaŋ gari ni. Di cham. Zaŋ a nuu zaŋ a nuu tabi ŋɔ ka nya din ni di wahi chani maa. Di cham. Faraha a kpɛm kpɛm pam. A kpɛm kpɛm pam, a kpɛm kpɛm pam, a kpɛm niŋ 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 zaŋ dahim dahim maa shee ŋɔ. Niŋ ŋɔ. Mhm to dahim ma. Ehe to na ku niŋ ŋɔ ka n nya wula wula n yɛli niŋ ŋɔ n nya wula n yɛli. Mhm to gari na kpɛ. Faraha a niŋ nimmoo chaŋ ti cham. Kamina ti zani. Ka maa shee. Di tumi ni pili wiki shɛli ŋɔ ka di nyɛla zaɣ waɣinli n yaa chana maa ni di yi limsiri a niŋ maa. Ka a bi mi ka n naala di niŋbu yɛltɔɣa man ti ku yɛn ka a bi nya li ninni man ti ku yɛn zaŋmi ʒili din ŋuna yihi n din a yɛltɔɣa puuni ka a yɛltɔɣa puuni. Amaa yɛlimaŋli fara a ni chani shɛm maa m bi la li. Cham ti zaŋ niŋ pam maa. Ku zaŋa doli line maa, line maa ka a yɛn doli maa. Ti zaŋ a nuu n-tabi a shee. Kamina ka a nya. Bia ŋɔ nyini, nyini ka m bɔra Domini nyini n-nyɛ my baby A ni bɔri shɛli kam yaba ka A chɛ maa kpɛm pam. Domina konko n-nyɛ my lady Bia ŋɔ nyini, nyini ka m bɔra Domini nyini n-nyɛ my baby A ni bɔri shɛli kam yaba ka n da Domina konko n-nyɛ my lady Yeah. A yolo ŋɔ lukuma di zo kamina ka ti chama Lolo kam ka yi chana ma ni dola chaŋ yaa You are my queen so make you never bore I me empire. Yeah. Alright. Hello baby kam na a yurili ŋɔ ni kuma kamna ka ti chama dama nyini nyɛma n ʒin kuna ni ti bɔri binshɛɣu kam ya ka niŋli n zaŋ ti ma di zuɣu chɛlo zaŋ jina ka pa lala a ni kuma di kom bia ŋɔ ya a nabi nyɛma ni di tiŋ tama ti daa malila tahima ni o yɛn lɛbila jahama di zuɣu miri ka mɔrili Valentina ti taɣili bia maa yuri ma pam o yurilim galisi mɔɣili. N nya yɛtɔɣ shɛli yi ni zaŋ na ti paai ma maa. Lala yɛtɔɣa maa, yɛtɔɣ bili n-nyɛ li zaŋ ti ma. Di zuɣu chɛliya ka yi suhu ʒiya. Man di mi la yi kamina ni nti di di lan nyɛvili tin ya. Nyɛvili dibu, di nyɛla yɛtɔɣ bilifu n-zaŋ ti ma m bibata. Di ti ku be ka a gbaai nir suhi, di zuɣu chɛliya ka yi suhu ʒiya. N yɛn niŋ li mi tin ya. Dabisili shɛli ŋun bidibigi ŋɔ nimbili ni ti yɛn pala. Ka o zo n-dola ka baa ni dol o lan shɛm. Ka din dee yi niŋ ka n kuli lala bukaata maa ti a, ka a zaŋ li chaŋ ka bidibigi maa ti nya a ka bi dola, nyin labimina ti yɛli ma ka n va m binyɛhiri maa n-yɛrila n je buna maa nti da buɣim. Kpalim maa yili ŋɔ. Dunia yaaŋa zuɣu zaa yi bɔri ni ti tibo ka lahi nya di ŋuna ʒiri n-nyɛ li. Man bibata n-ti tibo lan ka dunia yaaŋa zuɣu. Man pun mi a yɛtɔɣa. Ah, man nya a tumtumsa, a man mini a kpɛya yuli. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu kaman o ku ka a ti yɛli ma li kaman n ku yɛl o, Maya ninvuɣ yino ko kaman kuli mi ka o ni tooi ku niŋ li ninpɔbili ni. Maya a nyɛ m paɣa yaa, a na ku kpe n-zaŋ kpuɣi napɔŋ chaŋ m paɣa ŋun sani gba, ka ti na bi yaag a naŋgbani ku yɛl o yɛtɔɣ shɛli ka lan chaŋ yi. A bukaata nyɛla din maanda. Bɛ tiri ya ni a yɛl a Kaafin ka a ti yɛn zaŋ a napɔŋ nɔ na man dundɔŋ ŋɔ puuni, m mila lahibali shɛli din ʒi a tahili. To di zuɣu yɛn kula bukaata ti a. N yɛn ti a la mɔɣu. Lala mɔɣu maa a ni tooi su li. A ni tooi su? A ni tooi su? Din chɛ ka m bɔhi ni a ni tooi su li maa, mɔɣu maa di surila yuŋ tusuɣu. Saha shɛli niriba ni kpihi maa zaa ka tiŋgbani fɔhi, lala saha ka di suhi. So m-be n-nya a, a ko n-yɛn su mɔɣu maa. A yi su li ti naai, ka a ʒi li n-zaŋ chaŋ gunyili zuɣu nti kpaai bahi. Nyin daa yi su mɔɣu maa naagi, nyin chɛ ka a nimbili pali doo maa n-yɛrila bidibigi maa. A nimbili yi palo ka n ni yɛra shɛm maa yi bi niŋ, nyin labimina ti yɛli ma, ka n va n-je wuna maa nti da buɣim. shɛŋa ka o kpuɣira. O yɛli takuma su pam kaman yi ku chɛ. Because to me, to be bad, I can't remember. O fa la ma nyina nfama ka ŋun nfama. Oh, n so ka a zaŋdi plate rice ŋɔ la. Mun ye cɛ ka n bɔn mun ye cɛ ka n zaŋ tu o t'o bɔ ka da Adam. Chɛla ka nira chɛ ka a zaŋ ti o maa, o daa bi yɛli a mi ni a kana eh, a talaata dali maa ti deei paɣibu chɛ. A talaata maa n daa be sabiligu maa. Daa be sabiligu, din saha ma man nuu la n kana. Ŋun daa ka yim Ma ni sapɔri maa, ma sapɔri mi ka pɔri. Man chɛ tɔɣa Adam. To maa mi o yɛn to chɛm ti deei n deei tɔɣa di chɛ a ti sa. Adama, ŋun n gari tooni ka bɛ naa kpi o sani. Amaa ni ka n ti man tuŋ maa. Gari tooni n karam naa di chaŋ ti di ka laɣiri bi bɔri li mi. N bi bɔra, man dina zaa bela ti moto nim ŋɔ ni. Ti moto nima di bi garila a liɣiri maa. Moto nima di bi garila a liɣiri maa. Adama, Adama. Yɛm zo di chɛ ka ti paɣisi kana ti ti Ma di Naawuni ni su. Adama, ka n simdi yɛli laɣiri maa. Shɛba na mi su ŋmaligi ŋɔ. Kɔsim bɛ mi o laɣifu ka yi. N bɛ mi o, yi mi a na dira. Ni yɛn dira na ka fara ana ka di sɔŋ. N bi zɔri Adama. N bi zɔri Adama. Excuse me, excuse me. Would you like to Wai Adam bɛ ɲini min so Adama bɛ ɲini min so Teresa bolo n ka ɲini Adama n sɔrɔ a si mun ɲɛ Adama. Saha yɛltɔɣa maa n ku dolimi ka di kurima la domin i doli tabi kpɛna di wuhiya ni yi kpɛrinima nyɛli ya n ku kpɛnami ka di viɛla ka yi ʒini n-di fain ka ti lahi tahiri taba ka di nyɛ laɣiri zuɣu ŋɔ maa amaa di bi tu ni yi zani laɣiri zuɣu laɣiri ŋɔ na ti kanami paai ti mi yɛn chaŋmi ka chɛ. N gba ka a saha. Tammi gba m bi tooi wuhiya yuli yuli Malik. N wum n booni Adama n-tɛha yuli m-bala ŋɔ. Sista ka a mi yuli maa. Farhana n-lee yɛli bee m-bari yuli ŋɔ? Farhana. O di bolila yuya ayi. Yɛla nyaɣisibu. N-tɛha Naawuni n-ku yɛli ni n mini ya yɛla kpe tab ni ka chɛ n gba tuuli m-bɔŋɔ ka n kpɛna ti ti ti. Di kpɛrila n so n-ku yɛri di yɛltɔɣa saha shɛli kam ka yɛn chaɣiri. Ooi! To a nya ya ŋɔ zaa? Ya ŋɔ zaa bɔri bini. Bɔ ka a duma saɣim o? Saɣim mini bira. To a bɔri saɣim, eh? A ni diri maa nyɛ bihi dini? Ka a ni diri, a ni diri bira maa, a ni diri maa wula nyɛ li? Oh, di ku luri. Shɛba chɛ ka n yuli, ka zaŋ a kpɛna baɣa fence. A bɔri bindiri suŋ ka nyu ka dee bi kpuɣi napɔŋ n-chana di kul nyɛla la. Di saha ka bindira ka nyu na diri li. A nyu a ni kpɛna maa di be wula? Yɛlimaŋli n shiri n-nyɛ li. Wula? Ban naai bindirigu duɣibu yɛtɔɣa. Saha shinkahiti ŋɔ maa ka ti ku doli ŋɔ bi saha shɛli. Ma bi mi ya din na lan pahi. Doya maa ni shee nti kpɛri kpɛm ni ni tam shinkaafa. Ni China doo nɛma pam wari shinkaafa. Saha m pa nya daliri shɛli din yɛn chaɣi n kanna kpe saha shɛli kam ka bindirigu ŋɔ ku. Saha Farhana konko zuɣu ni tooi kanna kpe ŋɔ maa. Oh, um, Hali biɛɣu maa. Di wari di ku nyɛmi a yɛn kanna mi saha ŋɔ maa ti dira n deegi bills maa ku kamina ti dira ka lee Ama. saha shɛli ka ŋma lee kanna saha ŋɔ maa. La. Ai, ki bukaati di binshɛɣu. Oh, di ka problem. A lee yɛn yɛli ba mi. Oh, ni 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 yɛli a ʒiya maa ka i lee kanna Din di saha shɛli ŋɔ. maa. Oh, Ka zuŋɔ ko biɛɣu kam kamiya na ti di ka yi lee kanna saha ŋɔ ka n gba lee kanna ti n deegi bɛ Ka daa lee yɛn yɛli ba mi ti ti. Ya ni ni yɛli a ʒiya maa ni yɛli. Mr. Mr. Ayana Ayana. Malik. Mr. Malik. Ya. Ah, Kaola. Oh. Area ni ʒila moto nim na oh sorry. Oh. Na oh dona tam me kalama biɛɣuni biɛɣuni ki so lee chaati taxi kana try kana kana kan doli ya lee chaŋ ti baŋ yin be shɛli loori n ku zaya ŋɔ maa Wow. Loori chɛli maa. Yeah. Kula ŋɔ maa. Eh, yeah, yeah. N ku za sunsuuni maa. Biɛɣu shɛli polo n-nyɛ ka a ku ʒi ka yi ku fahim yi ka yi zaa daŋ yibu chaŋ lala. Zuŋɔ paɣiba ŋɔ maa ŋuna ka yi Bɛ ku suli pam. Abai. Ka boli ka ti gba Wa alaikum salam. Wa. Yi marhabi. Ti gomna. Bee ti kulimi ti kulimi. To, ti zaa viɛla. Ʒimiya. Ka yi bi chɛ ka n kpuɣi o na. Ʒimiya, ʒimiya. N yi kpe ka ma ti ni ti. Na, ka di be wula? Ka yiŋ maa be wula? Gafara ʒini ŋɔ. Ai, ba di kanna ku ʒe farila maa. Man yimi ka kari ka dundɔŋ ŋɔ ku faai suk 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 suk. Naawuni zuɣu. Ai, ka yi zaŋ o paɣa maa bi ku suhi pam. Ai, n chaŋ dabo daboli ka ti ku nyɛ daŋ yini. Ŋɔ ni yɛn be daa ni. Wula ka yi ti ku yɛn niŋ yili ka da bɔɣila, da bɔɣila? Alaafee ka yi ti daŋ yi kpɛma na ŋɔ. Ni ku bo laafa maa, a bi lara. Eh ah, ma din ka n lari o, ma ka ŋun lee beni ka je afa? Ai, afa ŋuni. Oi, n gba bɔri afa sili pam. To, eh, tinsa gbaala. Naawuni di zuɣu. Ami. M ma n-sa yɛli a binshɛɣu kam. O sa tɔɣisi ma. A nya ŋumbɔŋɔ maa yaa, ŋun bi zaŋ o tuma diɛm. A ni kul nya o ka o zaŋ zipiliti pili ʒiya ka maŋli maa, o kɔrim fɔhili, o kɔrim fɔhili di yaɣiya. To m min o dallani ŋun ka n daa nya n-tɔɣisi o binshɛɣu kam maa ni. Eh, a din be dundɔŋ maa ni, n-tɔɣisi shɛli. Ok, n-tɔɣisi o binshɛɣu kam ka yi yaa maa, man ti kuli nyɛla yɛli ku tuma ti chaŋ ti niŋ bala ti ka a mi baŋ taba. Di zuɣu ka ti ku kana. Di ka yɛtɔɣ shɛli, ai, wumma, ti ni niŋ binshɛŋa din gari dimbɔŋɔ. Ŋumbɔŋɔ tumsi a gbugulishi. Wumma, a nya binshɛɣu nyama, a nya ti ni ku ʒiya ŋɔ, eh, n ku bɔri ni a ku kpe yili maa ni, eh, nti ba nyaɣ shɛli din ku tooi baai. M ba Alaasani, a bi sɔŋ ti Naawuni zuɣu ti naan sɔŋ. A sɔŋ bi mi Tinim pun naai di yɛltɔɣa. Yɛltɔɣa shɛli maa nyɛ mi deei tabili. Eh, ma ti ni tooi gbaai shɛli ka. Wumma, foma, a nya amaana ŋuni yaa sheeri di bee wula? Lala ti bi sɔŋ. Nyama ka ti bi yɛli ti mali hala bee ti mali ninkuunsi maa ka ninkuunsi n-nyɛ li. N ŋɔya a ku ŋme a bia bee n-ŋme a mi labisi. Din nyɛ shɛm m-bala. A ku ka bɛ ku a labisi. Din ku nyɛ shɛm m-bala. A fa ka bɛ fa a a'a. Wumma, Ka na wula to wumma a sɔli. nyɛ zaŋ mi ŋme tiŋa. A nya a gbugulishi yaa, ti ni be a gbugulishi ka bɛ yɛri ti yaa. Ni zaɣili nima ni bi malila bimbɔ nima mali ninkuunsi ti bi pa ninkuunsi n-nyɛ li. A yɛn boli a kpee yoli ka ti niŋ bɛn saɣi. A ni ku ʒiya ŋɔ ka so ku yɛn faai ka a ka a ti ku paai ma nimpɔbi ka neei. Kam ni yɛn zaŋ nyɛvili pa talima shɛm ka a deegi a bini. Ka bɛn fama ŋɔ bee ka bɛn yɛn fama ŋɔ? Bɛ pun fama. Bɛ pun faai o. Ai, man daa yɛ a Ai, nyama. Goma, n daa bi yɛla yɛn zo so tuzo paɣa n-chaŋ ti kpe nachimbil so ŋun ka kubu yɛla. Goma, a yɛn ti yɛn niŋ shɛm yaa? Ti ni ku yɛn niŋ shɛm nyɛmi, man mini a pun pilaani binshɛɣu. So ti ni pun pilaani li maa, a mi a tooi yuli ti ni pilaani li shɛm bee? Ku yɛli o, ku kahigimi o, ka n gba zaa dii wum pali tiba. Ni yɛri ka a niŋdi lala maa, di ŋmanila a yɛli ma, a kahigi tim a kahigi ku kahigimi o, ka n gba dii wum pali tiba. Ni bɔri ni a niŋ shɛm yaa, ni binyɛra maa yi ti ku sheela binyɛr shɛli a ka a ni kpɛri. Di mi tu ni a mi saha shɛli binyɛra maa ni yɛn sheei. Di mi ni yɛn niŋ tabisi shɛm maa, di yɛn nyɛla alaaba. Gbaami hoo, gbaami li viɛnyɛliŋga. Man bɔri gari yi bɔbu shɛm. Alaaba dali, ti yɛn niŋla alaaba dali asibaasi kuriga pia. Alaaba asibaasi kuriga pia. Di saha kuriga pia ni Di saha kuriga awɔi ti ku di n-nya o ka m pili chɛ. Mali n lumi ka nyɛ naa chɛ. Iin mali ka yɛ ka m pili chɛ ni n ti yɛn paai la n ni paai saɣisi. Di saha kuriga pia ni olu di saha di yaɣi minti pihinu bee minti pishi bee wula n yɛrila 10:30 Di saha 10 15 polo 15 polo ka chɛ di lahi chaŋ asibiri mi ti yɛn niŋ duga asibashi to alizuma dali ŋuna alizuma dali ŋuna asibashi o ka bi fiila kani hali ka wuntaŋ to hali ka wuntaŋ to din dali ŋuna to yi nyɛ binshɛɣu eh yɛn chɛmi ka lala niri maa ka o baŋ ni amaana dibu di bi viɛla domi tinim bi karim n yɛ ti bi karim afa nim mi yɛli ni amaana dibu di bi viɛla A mi nyin mi gba yi ŋma ʒiri mali a gba malila laara. A mali doole. Doole. Ti ka taali. Domi o yɛn boli ti mi yoli maa. O yɛn boli ti mi yoli ti mi ku saɣi. Di mi pa fali duni. Ayi. Ti mali dila wahala n-nyɛli ka fali duni n-nyɛli. Ku pahi so ti zaa eh a ni wum nyaɣisim biɛɣu ni. Ai nyama. Nyama m bɔri ni o baŋ ya yi lala bini ŋɔ maa. Tida, ka lee zaŋ ma bia tima ka n kuli. Oi, eh? Nyam shɛje dan duu ama na ti. Ajibo. Ajiba. Ma cho zaŋ la ayi. Gaji gaji. Gaji. Eh? Aka n ti atini ka alaafee. O ka yam. Eh? Ti o ba. An ji ma ni ti bi shɛli hali ti ʒi o ʒi shɛli. Eh? Waya ni sa jɛma yi ti baabu ŋɔ maa yaa yɛtɔɣa ti malila ninvuɣ shɛba ban yɛn kpɛna n-ti maali n-chia di zuɣu kuli chɛ nyama nyɛ zaŋ ma a jilima ʒili ku chɛliya bɛ ko ko bahi tima. A ni ŋɔ yi chɛri n chɛni ka a ni. Din bi muɣisiri ma din kanna pala.